Ebirikwija omu gacencwire, Entakimazire zitahiriire ekihome kya Kyegegwa ziiba embundu n'okuhutaaza abaishirukare bashatu. Ku bashira aha ruguudo bagira batembire nka motoka ninga piki. So hati twaba nitushaba nk'ekitongore eky'ebihome ku hakuba hariho omuntu eyaakugira eki yaamanya ninga eki yaareeba atuteerere esimu ahari ziro munaana ziro ziro emwe ina ina emwe ina ina ninga aripootinge aha pooriisi emuri haihi. Ndowooza oku abantu abamwe nikireebeka ku bakuhika omuntu bamukwata bamuta omu kihome na fayiro bazihindura ahakuba ebigirwe aha siteeti tibyo biri aha fayiro eya pooriisi. Ekirikubaasa nibatwara inkompureti fayiro, fayiro etakumara babiiha siteeti hati siteeti ahandiikaho sitetimenti akuchwari fayiro ei tureebire neegira ngu closed and put away. Okuhamba abaana kweyongyeire omu disiturikiti ya Ibanda. So ekirikumanyisa maybe IO orikwetwa investigating officer aine akakwate naki na n'abarikuteekateekwa suspects.